Bon, salam alaikum. Bon, خلاص كيما قلت لكم مقبيله je suis rentré où je me suis inscrit sur YouTube. Donc راني شفت بلي ça va, je commence à bien le, le, le maîtriser. Voilà, donc cette fois-ci par contre, je suis venu juste pour discuter sur un point qui est le point le plus important, en fait, le domaine. C'est, je veux dire, le net quoi. كتحط des vidéos كتحط des vidéos تقول عفايس وكلش كاين عباد اللي ما تعجبهمش الهضره تاعك ولا je crois qu'ils ont pas des points en commun معاك ولا mais n'empêche que enfin ils ont accès à internet, donc tu peux pas leur dire que voilà vous avez pas le droit de regarder ou là, vous avez pas le droit de penser mais chiquer manère. Bref, donc جيت باش نهضر على la liberté d'expression ou ou ce que j'en pense quoi. Même على les antécédents fait que شو اسمه les vidéos les جازو اللي شفتهم على نانوك حشيشة وزاوش وجماعة كامل اللي هضروا على هذا le sujet. Bref, أنا je vais donner mon mot ou bien je vais dire mon point de vue sur le sujet. أنا je pense qu'il n'y a pas de limite في l'expression في الهضرة. كي تكون تهدر وتقول عفايس تقول واش تحب تقول واش تحب تقول تطيح. Bon, pour le moment c'est pas mes caractéristiques, يعني ما نطيحش بزاف على كل حال، غير كي تطلع لي يعني فريمون حتى لهنا ولا تماك نقول واش نحب. بريف، دونك تقدر تقول لي غرو مو، تقدر ريماركيت حاجه. دونك بعدا نعاود نولي لها الهضره. ريماركيت باللي bon, mais peut-être c'est le fait qu'ils soient des artistes, ces gens-là. Enfin, moi je les considère comme des artistes, hein, à la كل حال. Ils font des choses artistiques et tout. Donc, j'ai remarqué بلي ما يهضروش بزاف امر بوليتيك وما يهضروش على les affaires, ce qui se passe dans le monde ou là les guerres, ce qu'il y a actuellement في القواعد هذوما. Mais bon, c'est leur choix à la كل حال. Ils se sentent pas visés ou là ils se sentent pas concernés par les problèmes اللي كاين في الموند. على كل حال remarquéتهم بلي ما يهضروش على هذا le sujet هذايا. Bon, c'est leur choix كما قلت لكم. أنا personnellement, je me sens très concerné par ce qui se passe dans le monde, ou les problèmes les كاينين بين العرب ou le problème les كاين بين l'Occident ou par exemple le conflit israélo-palestinien, le conflit la guerre entre les États-Unis ou l'Irak, les problèmes internes à France, donc la politique. J'aime bien m'intéresser, j'aime bien me discuter sur ça. Bref, tant كيما قلت لكم la liberté d'expression c'est تقول واش تحب، mais vraiment واش تحب. شغل هكا قاعد معاك دايرين عليك جماعة، ما تكونتروليش روحك شغل بالك ما نقولش هذه خاطرش جو ريسك دو فيكسي تيل او تيل بيرسون ولا pour rentrer dans le bain donc ما نقولش كدا وكدا. Non, c'est pas vrai. La liberté d'expression c'est تقول واش تحب. Après il y a un autre côté, c'est le côté c'est le retour. Le retour, c'est quand il y a un échange بينك وبين بنادم واحد آخر, quand il est pas d'accord avec toi ويجي يهضر معاك il faut accepter le fait que يقول لك نو انا ما نتفاهمش معاك على هذه ولا شغل. المهم donc je pense qu'il est le plus enfin le plus compliqué dans cette histoire c'est en بعد comment كيفاش انت في الداخل كيفاش tu prends la chose, comment tu prends la chose. بون دوكا بون نهضر على روحي بيان سور، كل واحد يهضر على روحو ونشوفو كيفاش. انا بور لو مومون على كل حال ال- كي نحكي مع الناس ولا سا ماريف وين سا ماريف باش ما نكونش باش ما نتفاهمش مع عباد و ويعني ça a toujours bien ça s'est toujours bien fini على كل حال. ça jamais ما كان ان كونفلي ولا شغل تروح للدبزة ولا عبسة كيما هذه. Mais le problème le net c'est que كاين عباد اللي vont pas te répondre par une vidéo où là ils vont consacrer 10 minutes à t'expliquer pourquoi ils sont pas d'accord avec toi. Ils vont mettre juste un petit commentaire. Voilà, يا بنادم قادر يرمي لك زوج ولا ثلاثة كلمات باش يشعلك ولا ومن بعد يطلق راسو. Donc, mais bon, bref. Donc, كل واحد كيفاش comment il réagit. Donc, إذا tu peux surmonter tout ça,
سي فريمون نتايا عبد انتيك، عبد انتيك، وتقدر تعيش، تقدر تخالط عباد، تقدر ميم بور بلو تار تا في سوسيال دو تو لي جور تكون عندها قيمة، تكون عندها قيمة فوالا. دونك بون جي في un petit flottement على هذا لو سوجي هذايا، juste pour dire que j'espère que ça va bien se passer. À la كل حال أنا mes idées ils sont pas très différents à la plupart des gens. Il y a des choses, il y a des choses qui m'intriguent, il y a des choses qui me semblent un petit peu ماشي بلاصتهم. نهضر عليهم يعني على كل حال. J'espère que d'ici là j'essaie de venir le plus souvent le net pour dire ce que j'en pense. Donc voilà. هذه هي ça c'était la vidéo consacrée à mon point de vue sur la liberté d'expression. La liberté d'expression, donc voilà. كل واحد يقول واش يحب. عجبتك ما عجبتكش ما عجبتكش. شفت les vidéos تاع الغاشي كامل. J'étais d'accord avec quelques-uns. J'étais en désaccord avec d'autres. Ça m'a pas empêché. Enfin, j'ai pas fait de commentaires parce que quand je vous ai dit, mais quand j'ai un blog, mais quand j'ai un compte, donc je l'ai pas fait. Mais sinon, il y a des choses très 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 importantes. Wallah al-Adem, c'est pour ça que je vous ai dit, voilà, ça m'a fait vraiment plaisir d'entendre ça. Donc, je pensais que les gens, une fois qu'ils arrivent ici, ils يتبدلوا mentalité كيما كاين. Bon, je vais pas les donner les noms à chaque fois, mais كاين عباد اللي par exemple عندهم 10 سنين 15 سنة لهنايا في l'Europe ولا تشوفهم باللي ça se voit باللي la culture algérienne, la culture nord-africaine, maghrébine, elle est forte. تشوفهم باللي ils tiennent à leur nation, ils ont pas l'esprit patriote. Bon, في الجزائر على كل حال واحد ما عنده لو باتريوتيزم هذاك ولا شغل يقول لك باللي شغل الجزائر مربى وكذا. الجزائر انتيك مليحه، البلاد شابه، كاين عباد انتيك بصح السيستم مقود. السيستم مقود، البوليتيك تاع الجزائر مقوده. كاين عباد ماشي مربيين، كاين عباد داخلين في واحد الموفمون ماشي كاع موفمون. بون على كل حال جوست بوغ انفو، انا هاد الصيف هذا رحت للجزائر. رحت للجزائر هكا كلها انا باك، كان عندي حبيبي، عندي بزاف ما شفتوش، enfin حبيبي تربينا كيفيتو. وطلع غير نضرب له دورة للجزائر. روح كان عندي ان 2 سمان هكاك، نو شو بارتي 3 سمان. 3 سمان شريت ان بيو وطلعت للجزائر. بون كي تلحق تماك عم بالك شنو هذيك شغل صافي 4 ما رحتش للجزائر، شغل تروح تماك تفرح كدا ديجا غير تخرج الصهدي ضربك هذاك وتتفكر الايامات. المهم شغل بعد توصل تماك بروميير جور دوزيام جور تروازيام جور صافا راك تعاود ديكوفري في البلاد عم بالك خاطرش تنسى تعاود ديكوفري في البلاد هكا. ومن بعد تبدا تشوف لي ديفو، تبدا تشوف في العفايس اللي يوجعوا القلب قراب. المهم بصح يافي دي بوان بوزيتيف يفو الدير. En ce qui concerne Alger, انا تربيت في الجير وكلش تما يافي دي بيل شوز qui ont été faites والله يعني حاجه مليحه pourvu que ça continue, pourvu que ça dure. هذه هي. حنا كي جينا لهنايا on aimerait bien, enfin moi je parle à mon nom, j'aimerais bien un jour يعني contribuer à construire هذاك البلاد. بصح وشنو على بالي بلي كاين عباد وكان يريحوا دوك في الجوفرنمون ويقعدوا دوك في à la tête du gouvernement algérien. Impossible. شغل نملة، شغل ايماجيني نملة شغل تخدم بلاد ما تقدرش. لازم الغاشي كاع يخدم والغاشي كاع عم باه صح عم باك شويه قواده عم باك هذا بديت نرياجي بلي كاين عفايس اللي شغل قادر تقولهم على لا بوليتيك وكذا قادر يديروا لك مشاكل، بصح انا نقول لهم يروحوا يقودوا ماشي كاع سامع. المهم بديتها من ليبرتي ديكسبريسيون لقيت روحي نهضر على الجزائر. المهم لي جان تهلاو في روحكم، ما باش ما شحال مازال لي الوقت 500 سكوند دوك نشوفوا. هي تهلاو و جيسبر كو واش كنت نحكي من قبل جاب لي ربي لوجيك. je demande pas à ce que ça soit extraordinaire ولا حوايج que les gens ils savent pas ولا je fais découvrir aux gens. non c'est pas ça. انا واش حبيت نهضر برك باللي كاين عفايس اللي الناس لازم تفيق مع عمرها وخلاص. هذه هي. السلام عليكم لي جان. نحبسوا منا.